12, 92, 93. Imu sagda hindu me. Dule ni adma top of ya buka baita ni adma de saisha bura kunga ko. Bi imu guchuchi tanchi khabade imu ambang. Mugdingi bagang jogngi asngi ambang bime. Apka imi anga fui aji kha fungi baita be kamchi figata dame. Chikiame top ya bung. Umesi algi kha simbi. Biye bida same qai kha. Hanja balgo be jafa fi kharanga fijirgi hafun be da chibuka. Sainge be huekie bume, ikinge be targa bume hini urhu akwa fi buya irinchi aname yoni huekie ndu fi tesu sain be gichehe ihe be halakha. Tiri anya bana etna te mukeye kaskan tushakha Qosa irginde salame ait bure jaling vesimbu fi hesibe eliara sidinde haranga imu aching bedesi khadalakha bade tushakha gaskan ulgiyengi nime chuke fi tire aching bedesi bolame jabduha ko salifi selame ait bufi haranga gupchi bai nyadma be yoni veju buhe uba be bolakha da ere ambang yargiya lame bai bacha bufi yargiya ngafi qoninde laptu urushame saishame hindume eretene ejing ye qusaya kha gurum boy sang khafunga kai sifi bireme silgiye fe bana nate enteke baita bichi gemu ere achang bedesi be akhodame chikia kinisime dakhun yuthi buha enteke tere khafung enteke fijirgi khafung afakha baita de ukai kicheme chikia hange yala ejing ni kisibe urgedek ko yala ejing indu ringe tachikiam be gingule me dakhame tosham be akumbume muthe sichi ambi ere ambong bo boy ni adma inu saisha chukwa sembi haranga fu jo siang yi hafung siting i jaling ambong ni yamunde achana khadiri boy ni adma sabu me gingule me okta fe haranga hafung be siding thinking de anakon jame tebufi chai alibu me dalba de gingule me dimbe intu emu boy ni adma aifini da sifi ambong de adafe takhan dukhai haranga hafung be ambong achambe se me gingule me salimbi da simbumbe haranga hafung achafi tuchige mangi chue boy ni adma imke yarome imke fudeme amba duka tule isi bume theni marimbi emu gisu sime fulu gisurerako ide khafasa gemu sashan dume anya gacheng hachingi uchuri tesu aring churteme yang mengumbe iltunderi puchi boy ni adma igisung loye sa shangnachi qoning sunja yang khonombi ningung yang chi visikung bilkung akwa elime garko gurunde doktor fafumbi be ay kha fulu gachi jipsi bukhai wele meni ambande isinambe meni ambung wele bakhade be buchura qochi okini bangai juang yang yalpung khudai unchambi ede yargiyang ni gelimbi sime damu sunja yang gaimbe enteke jinga khayala kemu sashi chukha khai